Chikondo chivu Elizabeta ne bwakulela kukumbana chi kulele ye mwana wa balume na bena mutumba ne balela ba Elizabeta bamonane bawejanangila mumwenzele bimpe bitamba kusanka bunende pamu mwana kukumbaja lumingu lujimu bantu kufika bwa kumuteka vanshi bava baswe kumwenyika jina dia tatwenda Zekaria kadima mwenda kubenga wambane na shaka kes jina jenda iyona ke kumwanda munabo ne kajimuji kujenwemu kamwene muntu ne jina eji nansha nanku bava baleja tatwenda ne byanza bamukonka jina jivo imuswene binyika mwana Zekaria kulomba kabaya kufunda ne jina jende yone bonso kukema bikola bumpindiewu Zekaria kutwadisha kwakula chakabidi utumbishe mvidi mukulu ne lidi kola kebena mutumba bonso kumvo bowa bantu bavwa balondelangana malwa mumikuna yonso ya muyudeya bonso bavwa bumvwa bakula malwa bavwa bakema badikonka munda ne mwanewu neyikale ng'anyi bwalu bive bimwene kapatoka ne mawejanangila uvwa nende umwambuluisha Zekaria tatwende wa mwana kula ne nyuma mwimbu kutwadije yekumanyisha bantu malwa mvide mukulu wambane mawejanangila mvide mukulu obenizelela tumbe mvo kusamba nikupikula bantu bene kutupatula imusungidi wa bukole mundelanganyi ya mukalenga Davide muntu wenda kechivoye mujanza kumanyisha bantu kale mukana mwa bambi bende bachijila ukavumulaye bokutupikula kudi baluishi betu ne kubumfumu bwa bonso badi batukina uvumulaye wakwenzela bankambo betu bimbi avumupumoyo ndondo wachishila uvoye mutwa nabo walumvide mukulu ukavumumane kudi chipa kudi nkambo wetu Abrahamu mumulaye bwakutupikula kubumfumu bwa benelukuna betu ne kutwambuluisha bwatumwezela mudimu katuyine bo bwatwikala bantu bachishila tukumbaja chidiye muswe matuku onso atuchidi ne moyo panu kadi wewe mwananyi neba kwinyikane mwambi wa mvide mukulu mwene kulu walu ne utanjile kumpala kwa mfumu bwa kumulongolwela njila ne bwa kumanyisha bantu bendene mvide mukulu ne anusungidile anuchiminjile mibiyene walu mvide mukulu wetu udi waluse ne wamoyo mulenga ne atutumina butoke bwa mulu bufanana ne jiba didilipatuka butokabu ne butokeshe badi mumidima ne mutichimba jalufu ne buludike makasa etu munshila wa bupole mwana uva utantamana lungenyi lwende luvwa lukola uva usomba muchipela tone kudituku divwa ye mujileja patoka kudibena isalele